Boris fue que me dijo que comprándolo estaba allá en la nueva también y él dijo que iba a salir. Por no ir a comprar mochila, pues dijo que tengo una salida, dijo. Y se fue para... le dije, vaya, está bien. Le dije, ¿y qué? Si me dijeron los patos, si quieres vamos a comprar la mochila. Me dijeron ellos. Me llevaron en moto y que si solo a encontrar a él fuimos. Bueno, pero tal vez un favor le pidió a la muchacha, no es porque lo llevara a comprar algo. Un favor, estaba besuqueando. Ah, lo estaba besando. Sí, el parque. Eso no es favor. Ah, Y le había comprado unos calzones. Calzones que le compró también. no sé, ahí sí, ya es problema. Calzón de hilo le Pero vos no lo has encontrado realmente que se están besando. Sí, yo iba con ella. Cabal lo fuimos a encontrar y se fue. Y el muchacho donde estaban comprando ropa dijo que jalaron para el parque. Y ahí lo fuimos a encontrar. Y en el parque abrazados. Ajá. Y capaz que calzoncito le había comprado. Un color creo, rojito y un negrito. Y un negrito. Ajá. Ustedes ya llevan rato de estar juntos. para usarlo. Ya, Ajá. Yo me acuerdo que llevan como 22 años, ¿no? Sí, bueno, 22 años casi. 22 años juntados o casados. No, juntados, después de casados, ¿no? ajá, después. Imagínate, ya tienen 22 años. Para que se separen. No sale, va, para poder hablar con él, porque la mera verdad yo lo he visto ahí, pero nunca me imaginé que cómo viven ustedes, va, porque yo Mira, es el intento de despertarlo también. Voy a ir a tocar. Solamente que está durmiendo todavía. Le voy a tocar, Tony. Voy a ir a tocar. A ver si sale. aquí despertando, voy a hablar con él, porque sí, no hay problemas de Está bueno que le toque para que... ¿Ah? No, porque si no, no va a salir, babos. No sale. Ajá. Pero saber si vamos aquí a la tona a ver si va a salir. Es cierto, bo. Bien, tiene que... No, ahorita no sabe nada él. Hay que tocar el timbre. Aquí tiene. No, va a tocar en la puerta. Saca el timbre. No. Viene la María a ver a sus papas. Sí, venga a verlo. Tal vez. Gritale, María, tal vez a vos sí. Papá. Papá. Buena. Pero como está hasta adentro, no escucha también. ¿Sabes si sirve? ¿Apacharo, Dai? Solo por par de días. Ajá. ¿Un año? No hay nadie. Fíjate. Tona, pero aquí, mira aquí hay cámara y mira que esos dos no me abren. ¿Será? ¿Ah? Ahí viene. Vaya. Párate, María. Aquí, párate para que te mire tu papá. No, ¿Qué pasó, David? te venimos a visitar, mira. Ajá. No te extrañaba, te venimos a visitar. Ujú. ¿Qué tal? ¿Cómo están? La María nos dijo que venía Buenos días, Noé. a visitar. ¿Por qué María no me dijiste eso? Sí. ¿Qué pasó? A visitarte. A visitarte veníamos. Me extrañamos mucho. Vamos, tu tío quiere hablar con vos. Qué rato que estaba tocando mi droga, estás saliendo vos. No, si yo no estoy saliendo ya, porque toca aquí, no salgo casi. No salís. No. ¿Por qué no estoy saliendo? No que ni sale en la No estoy tienda. saliendo. ¿Y cómo hace para comer? Ay, ven conmigo. Ahí me dan comida. No estoy saliendo. Y ese día cuando entraron el ladrón con el Carlos, ¿qué hacías allá en la orilla del cerro? Allá por la hoguera, Tona. Sí. ¿Y qué sigue por la hoguera? Lo que pasa ese día que porque me llamaron yo a mi hora de entrar a las 2 de la mañana. Una vez me pongo yo ahí con 4 A chingar. a chingar, babos. A ver, sí, ¿no? Quiero no, chingar, pero no hay mujeres, Ujú. no hay Hay nada. mujeres. Bien, No hay hay. Bien, hay mujeres. Bien, porque tus compañeros, como siempre pasan. Ah, sí, hay una, la Siempre están muchacha. muchachos.
Que ella empieza a decir todas las cosas de Que uno. anda en el grupo. Bueno, tengo que tu tío que está preguntando por qué motivo te viniste vos para acá. Tío. ¿Por qué su tío? Ya llamaste tío. Vos. ¿Y qué quieres que yo haga, pues? Otra vez en mi familia. Si yo soy yo, parte. No, Parte, no, nada que ver. Yo no sé qué hace usted aquí buscando. si quieres tal cocó de llamo también. Vayan ahí está. Llamalo quien sea. Y yo vengo aquí, ya. Ahí Yo viene un me cocode, defiendo a la ¿ve? mujer por X razones y ya. ¿Verdad? Ahora viene un cocode. Solamente diga el cocode. Vayan a ver si te va a llamar al cocodrilo, va a ser un poco más duro porque te van a poner cita, va. Sí, Te van a poner cita, te van a dar día para cargar. Y le van a poner cuota porque son 4 hijos. No me estés tirando piedra ahí vos. Sí, aquí le piedra a él. sí, son 4 ya. Ujú. Y todavía sí dice que quiere más. Yo no veo nada de él. Tú ya no. Yo no es que quiera, sino que ella me ha pedido, pero yo no se lo doy. Ajá, esto va. Que no viven Porque juntos. yo no se lo doy porque ya no vivo juntos. Vaya. Entonces, ahí Yo sé que la, está. sé que la tona te llama. Lo que pasa es que tengo un huevo chiquito y un huevo grande. Fue la madre. Ah, por eso Pues, que- yo no estoy Yo hablando no- de yo- eso, yo no estoy de broma aquí con vos también. Yo no sé quién lo manda a buscar. ¿Quién lo manda a buscar? ¿Y qué? ¿Aire jalás adentro o qué? Nosotros hablamos con él. Y no sé, ya te Ojalá puedes sí, dar el gasto, comer pues. conmigo. Pero eso no alcanza. Usted Aparte no de que ese día te lo di aquí en la noche y llegué a dártelo. Usted no piensa que le Pero ponga mira, pero los todo patojos le jalan hambre. Sí, oye, la María le jala hambre. Dice. Ajá. Sí, le jala. Yo no sé por qué me anda buscando a mí. Apurate, le pone tu cara. Pero mira, vayan, Dice. No hay- vayan, para más. No así como es tu tío, tenés que. Mira, aquí dice la María. ¿Ah? Aquí dice la María. ¿Qué? La estrella se ríe cuando salió mi papá. Dice. Nada, No, la verdad sí es cierto. Está contento. Yo nunca me imaginé yo que separados, como que porque la otra vez en la mañana que estaba ahí tempranito, nunca me imaginé yo de repente en algún mandado tenía que ley. Ahorita me está diciendo la tona que separados. Sí, ya tiene ratito ya de que nos dejamos. Por unos problemitas que pasamos con ella, ¿verdad? Y quiera, no, yo sí soy poco para los problemas, lo que dicen. ¿No? Pero ¿sabes quién es el causante del problema que separaron ustedes? No sé, no entiendo cómo están las cosas, no sé. Mire, ve que todas las veces cuando yo llego a la casa ella está enojada. Y vengo y le digo, mira, hacer mi comida. Ay, que no sé qué, que no sé cuándo. No, hombre, hacerlo. Y ella empieza, ¿va? Y yo así. Ya de tanto, le saca de onda a uno. Sin remedio, se tiene que alejarse, ¿verdad? Ya no lo quieren a uno, es como alejarse. Siempre a mí me echa la culpa. Alejarse. Sí. Él tiene la culpa. ¿Sabes quién tiene la culpa de nosotros? Porque no vivimos juntos con él. Ah, sí. Sí, ese es el problema también. Vos puedes culpar a la tona que es el que está actuando mal o la tona está. Pero la mera verdad no vivo yo con ustedes, ¿vale? No sé cómo están las cosas con ustedes. Ese día yo le dije, hacer mi comida, le dije yo, y como estaba viendo su teléfono, así ve, vine yo ya de cachimbada, le somaté el teléfono en la cara, se le hinchó el... Y no le da Y pena. yo le dije, hacer mi comida, no le me dije has yo. dado teléfono. Hay que llamar al cocode porque le unen la Pues yuca. ese es el problema también por el Es teléfono. saber a quién le dio Yo estaba viendo un día que estaba haciendo batalla, ¿va? Pero no ¿Sabes sé que si, otra mujer le sonó teléfono en la cara? no Porque sé si a mí ya no. te dio tu comida. No, no he Y hecho una nada. vez me ha... Pues solamente que él le pegó a una mujer y por eso está diciendo eso. Sí, hombre. Ahí lo empujaste, ¿sí, ratón? Pero no te está diciendo la tona ahorita que Sabes que sí, porque así lo va a supuestamente procesar. te llevas a una mujer en el parque y va de besarlo, de pistearlo, no sé qué. No sé si es cierto eso. Sí, la mera verdad que sí, tío, como le digo yo, ya de tanto eso, uno se va a enojar y uno va a salir, ¿verdad? Y ya que se le ponga el camino, se va. No, hombre,
O sea, que si se pone Carlos, se lo llevaron. Se va. Ahí sí está mal, En el camino de ahí Se pone ellos. tienes que pensar en tu familia, en tus hijos, lo que estás haciendo. Y supuestamente ustedes están casados, no tiene que ser así. Se pone la Kiko. Se pone la Kiko ya. Y es cierto, ese día pues cabal me fue a encontrar la mujer allá en el parque con otra. Pues te ¿verdad? fuiste Con con otra una gran muchacha. mentira. Se pone la comadreja. Pero ¿cómo fue que se dieron cuenta los demás? A ver, como siempre son chilos, a veces son chilos. Nosotros acompañamos a la tona. Nosotros a la tona pidió un favor. No quiso. No pueden ver nada ya. Es que nosotros fuimos a comprar Prefirió a la mujer que comprar la mochila. No sé quién vio a Boris, creo que El Boris fue a ver la mochila Sí. Voy a buscar en otro lado otra mochila más que todo. de su nene de él. Y cabal, ¿qué si ya solo va a ver a cachorro? Pero qué casualidad que va a haber mochila en el callejón donde están las niñas así. Ay, qué Ay, mochila de Boris. Bien, hay mochila.